Yiwet dqiqa kan bac ad d-awiɣ ɣef yiwen sujet akkagi, imi d-ɛeddaɣ i tlemmast n temdint, ass-akini, temdint n Tizi Uzzu. Ufiɣ belli nesɛa un retard, un grand retard. Balak ilaq-aɣ lqern bac ad necbu leǧnas. Ma tleḥḥuḍ deg ubrid, ad d-tafeḍ kra n les phénomènes n tikli, d ttrebga n ddunit, yeɛni am tikli normalement, amek ara leḥḥun yimdanen, amek ara ttbeddilen, amek ara ttqeṣṣiren. Ad d-tafeḍ tarbaɛt ad qqimen zdat lmaḥel neɣ tḥanut, wa ttqeṣṣiren dinna, wa ttjinin la circulation piétonne déjà, hein, f uḍar, gar leɛbad yettɛeddayen sya u sya. Donc ttjinin. Mbeɛd ad ttemdeggaren, yezmer lḥal ad iṣubb yiwen ar ubrid, yezmer ad t-id-tewwet tkeṛṛust. Yeɛni, ama d lebɣi, imi ara d-mlilen leɛbad deg ubrid, yebɣa ad iqeṣṣer yid-s, ad yejbed iman-is ar lḥiḍ, ad as-yini yya ɣer da, ad nqeṣṣer ciṭuḥ dagi, ad testeqsiḍ, ad testeqsiḍ. Maca ad teqqimem i tlemmast i sin yid-wen neɣ i tlata, tulawin surtout, walaɣ aṭas n tulawin ḥemmlent ad qqiment ad ḥettuttint i tlemmast n ubrid, ruḥ tura kečč ḥerrek-itent. Mbeɛd obligé ad tṣubbeḍ ar ubrid ukeṛṛus bac ad tɛeddiḍ. Amer d lebɣi, mačči akkagi. Donc bɣiɣ ad d-awiɣ awal-agi kan akka s lemɣawla, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-s ar zdat, ma yebɣa Rebbi. Anda, tout est question d'éducation. Ur umineɣ ara iḍerru akka di leǧnas. Tamezwarut, nutni sɛan de grands boulevards, sɛan imekwan anda zemren ad qeṣṣren diɣenni, sɛan ikersiyen, les bancs publics. Dakini bac ad k-id-iṣaḥ le banc public am wakini, ilaq ad terjuḍ dihina, ad teqqimeḍ, ad terjuḍ arma kkren wiyaḍ bac imahat ad d-tawiḍ, ad d-temlileḍ d wabɛaḍ ad tqeṣṣrem. Donc, on a un retard, il y a un retard même i temsalt n tikli, amek ara nleḥḥu deg ubrid, amek ara nettqeṣṣir deg ubrid, ma ad d-temlileḍ yiwen d wayeḍ, ma ad d-imlil yiwen d wayeḍ, ama d lebɣi, ad s-yini yya ɣer dakini, ad ruḥen ad qqimen cwiya lḥiḍ, anda ulac ujinin, commerce neɣ kra ḥaǧa, u ad qeṣṣren, ad mesteqsin, mačči ad qqimen akken i tlemmast n ubrid, amek i tettiliḍ, ad ttqeṣṣiren, imdanen ad ttɛeddayen, ttruḥun, ttuɣalen, takini d lewhayem ɣur-neɣ kan i tella takini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, qrib ad yadda lmeɣreb, ẓẓallem ma tẓallam, ma ulac, lemḥasba zdat Rebbi, tanemmirt ar tufat.